Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, kinta semana ne'e, hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Faustino da Costa husu governu atu kria kondisaun ba UPF, nune'e bele reforsa liután seguransa iha fronteira terrestre. Iha postu balun ne'ebé ke ita instala foun ne'e maka membru sira tenke harii, ita sira presiza harii ho suku ho talitahan, para sira bele aguenta hodi hala'o servisu. Rádiu komunikasaun ita ko'alia ona parte balu para ita hanesan fornesimentu de SIM card para sira bele halo komunikasaun. Tanba ha'u hanoin ne'e prosesu ne'e hotu-hotu, ne'e tenke la'o ka lae. Ne'ebé la'o to'o iha ne'ebá, depois ita haree para ita bele sira. Faustino da Costa rekoñese UPF maka asegura seguransa iha liña fronteira, maibé atu halo prevensaun ba surtu COVID-19, presiza autoridade lokál no komunidade hotu nia kontribuisaun, liuliu bainhira hetan ema ruma tama ilegál tenke informa ba polísia, atu bele lori ema sira-ne'e ba hatama iha kuarentena. Napoleão Xavier, Tito Livio, GMN.